Mamma, 'o racing è? Mo ce penzo. Vaco a fa na pisciata e ce penzo. Ja, mamma, almeno 3, per piacere, 3, mi può dà? Sta senza pazzia. Eh, ja, ma. Stai cuntento? Uà, ma per 3. Strunz! A tra poco sono 'e casa! Ma, già scivo i cumpagni miei, ma già mangiano gelato. Mamma che può far meno 'e tutte cose, nun tene paura 'e niente. Ma come? Mamma, loro si mangiano il gelato e io che mi mangio? De frittura. A me non mi piace la frittura. Sta senza pensieri. Ma quali pensieri? Solo p' 'o tiempo ca me stai facenno perdere, t'avessa sparà 'mbocca! Mamma, ma che stai dicendo? Mo pure 'e scigne se sentono in diritto 'e s'assettà a tavola cu 'e cristiane! Mamma, ma 'o vero fa? O fa 'o boss, va fa, o fa 'o boss! Mamma, ma quale boss? Accirere è na strunzata! Oh, ma che stai facendo? Ma che tieni 'a guerra 'n capo? I' tengo 'a guerra 'n capo, ma essa tene 'a capa p' 'a guerra! A chi? A Jessica! C'aggio ditto ca nun m'ha da cercà cchiù! Ma primma c'aggio fatto 'o strascino e po' l'aggio dato na capata 'mmocca! Ma comme? Mo si è appiccecato cu Jessica? Sta senza pazzia. Oh, jammo, nun fa i', stanno 'e cumpagne miei ccà fora me stanno aspettanno. Sti russe 'e merda! Ehi, cialle proprio. Va buono, aggio capito. Prima stasera. Guagliò! Stasera vai a piglià fratete e 'nzieme a patete ve ne jate 'a Spagna! Ma come, ma? E perché ce ne jamme 'a Spagna? A verità è che tengo na famiglia 'e scieme ca nun trovano manco 'o cazzo dint' 'a mutanda! Ma ma te rende conto chello che stai dicenno? E secondo te, secondo te chesto a papà nun ce l'aggia dicere? Guagliò, patete ancora adda capì chi cummanna dint' 'a sta casa! Mamma, io te voglio bene, però nun fa tutte sti cose. Viva! Aggia capì si me posso fidà 'e te! Vieni. Vieni a pigliare. Tutta. È tutta, tutta, tutta paura. È tutta paura.